Moni ndine Jackie ndiye taona ninkhani ya nzibambo yeti waku USA ampasa compensation ya $5.5 million. Dzina lake Anthony Bridgewater. Ndi aifupi koma taimveni zomwe zinachitika kuti apezeka kuti mpaka na ampasa compensation. Uyuyu ndi Alice Seabold. Mu 1982 anali ndi zaka 18 ne nthawi imene yoyo anali ku university yeti ndi anapezeka kuti amayenda mpaki ali zaka 18 yekha ndi panangotulukira munthu atavala hudu koma anali munthu wokuda anampanga chipongwe anamugwiririra nkuthawa munthu uja eti ndi anapita ku polisi anakanena chana anachekana anapeza kuti anachitidwa ndi chiwembu chimene chocho koma besa amadziwa kuti munthu yondani nkhani inakhala ngati yathera pompo koma anali traumatized chani zatha patadusa zaka zingapo amayenda mtawuni anangoona munthu akuyenda wachikuda mnyamata basi iyeyo tututu mnyamata uja ndi uyana ndigwiririra kuimba foni ku polisi apolisi kubwera kumugwira iye uchali munthu sindikumudziwa ndipo sindinagwirirepo munthu amene anagwidwa anali Anthony Bridgewater uja ndi amugwira Anthony anamtenga kupita naye ku polisi ndi paja amapanga line up yake yonena kuti asankhepo kandandanda wa anthu anyamata achikuda okhaokha asankhepo amene akumudziwa kuti uyu ndi amene anamugwiririra anaweza kuti anasankha munthu olakwika sanansankheso Anthonyyo koma kaya chifukwa chani apolisi anangokonda Anthonyyo kuti uyu ndi amene anatani wapanga chiwembu mpaka kupita ku khoti kuja ananena kuti yayi sample ya tsitsi lomwe linapezeka ya munthu okuda pamenepo amene anamupanga chiwembu nsikanayo likufanana ndi tsitsi la Anthony uja mpaka anamanga Anthony anayesera kuti ine sindinapange china chilichonse analibenso zoti kaya mumvera atani koma Alice uja anatchuka kwambiri for you know after pamenepo Alice uja analemba buku dzina lake Lucky title ya buku lija anatchuka mpaka kulandira ma award kukhala mu New York Times machani kusanduka celebrity chifukwa cha buku la nkhani ya chiwembu anapangidwa chija pamene Anthony wamangidwa anayesera kupanga maapiri osatheka ndi nkhani yomweyo machazi Alice wapangidwa chipongwe analemera nazo anatchuka nazo kenako analemba buku lina akuti Broken Bones ndi chifukwa choti anali a celebrity amphamvu kwambiri buku loyambalo analisandutsa kukhala filimu kenako kampani inanso inafuna kupanga filimu buku la nyuwani lija koma nkhani yake inali yokhudza kugwiridwa kokhako ndi director wa kampani yopanga filimu anayitenga buku lija kuyamba kutani kuliwerenga kale kuti alimvesese asanapange direct film koma anayiwerenga ndikuwerengaso koma amayiona kuti nkhani ija sikuchita machi yayi sikuveka bwinobwino ndi zimene anapanga ananena kuti no ineyo sindingapange direct film yonena kuti nkhani yake sindikuimvetsa sikumacha apena pake pakukhanga kuti palephereka sizikugwira ayi munthu amene yuyu ndi anayidropa film icho kuti sindingapange film imeneyi anathera na macontract anakanika koma director ayo sanayisiye pompo nkhaniyo anayi munthu olemera anachita hire private investigator kuna kuti ine ndifuna mufufuze nyamata anamangidwa kuti kuna kuti zikukhala bwanji anayamba kufufuza kutani pamene amazaona kuti munthu uyu analoza munthu olakwika analoza munthu wina koma anasankha Anthony tsitsi lija adakayezaso atakachita check anapeza kuti zinaiso evidence iso yosagwira anatatuluka anaseva 16 years in prison Anthony atamaliza prison sentence yake anayesera kupempha abe court kuti munthu chotse conviction yanga chifukwa kuti ine sinagwiririre munthu koma court limakana limanena kuti iwe tinakupanga convict ndi wolakwa basi ndiye ukakhala ndi conviction zimavuta kupeza ntchito komanso not only that maiko akunjawo ukakhala kuti unapanga zimenezo umayenera kukhala pa list ina yakamati offenders list wakati unagwiririra munthu ka unapanga zina zake za njira imene yoyo umakhala pa list imene yoyo kangopezeka pa list imene yoyo kuti upeze ntchito zimavuta aliyesa amakusala koma anapanga mwayi anapeza mkazi anakwatira koma mkazi ananena kuti machazi ndakwatirana nawe sindofuna kuberekerana nawe ana chifukwa chonena kuti anawo azizuzika anthu azatonza kunena kuti abambo anu anapanga chiwembu ichi abambo anu ndotere ndi tizikhala koma opanda ana nkumakhala choncho mpamene awa anapezeka kuti director uja analimbana nazo nkhanizo sanazisiye mpaka na inabiriraso ku court kwanena kuti munthu uja okhanga kuti ndosalakwa atayang'anaso evidence yonse chani kupeza kuti munthu uja analakwitsa analoza munthu olakwika panse upo anamuloza uyoyo koma pa line up sanathe kumuloza iye analoza munthu wina so izoti anapanga zolakwika plus ma evidence awo anali abodza khanga kuti anangowakweza kwambiri kwasandutsa chachikulu kwambiri fa chinoti anali munthu okuda ndi panalibe kumbakira kwina kulikonse zongooneka ngati straightforward ndi munthu okuda ndolakwa basi nkumanga ndi anapezeka kuti
conviction yake anayipanga over 10 after 40 years. Nkumuza kuti aindo salakwa kuchita clear dzina lake. Anasumira boma, analisuma kuti afuna 50 million ifa cha zaka 16 zomwe anakhala mu prison ali osalakwa. Nde milandu yakhala ikupangika ya ndalamayo apezeka kuti ampasa ndrama, ampasa 5.5 million koma ampasa ndramayo mu 2023 anapanga settle for 5.5 million ali ndi zaka 62 panopo. Zozo zinachitika 1982 and mtsikana uja ndile amayi aja fa panopo ndi amayi Alice anapepesa kunena kuti iyeyo sichina cholinga chake anagwiriridwadi mwina basi amayembekesera kunena kuti nawo apolisi agwira ntchito yawo bwinobwino achite prove kuti ngati uyoyo danalakwa kapenani. Nde anapepesa mu 2021 kuti analakwa kumutchula iyeyo. I don't think kuti akazi ake angaberekeso mwana at that age koma imene ndi nkhani ya Anthony Bridgewater. Panopo company yomwe inkafuna kupanga filimu ya Alice uja ya chita decide kuti ipanga filimu ndi documentary yokhudzano mamunayo kuti nayenso alandirepo sodipo linaso yokhudza Anthony ya ujeni ya Alice uja sitaito yake nali lake nde yanzi bambo ya Anthony yakuti ayichula kunena kuti unlucky. Imene nkhani ina ya paziko lapansi ziko mkwambiri.